Reit, da ni am ddechrau gyda'r sbigoglys ar gyfer y Spanakopita. A da ni eisiau coginio fo, reid o'n gogor, gadael y dŵr ddisgyn allan, neu fydd y pastry'n sogi'n gwylod. Bron iawn dim byd ar ôl. So, be da ni am wneud ydy dechrau coginio yr nionyn a'r garlleg a falle wan. Wyt ti wedi cael Spanakopita o'r blaen? Do, lot fawr. O pen dwi'n mynd i Groegaidd, dwi'n gael ei brecwast bob bora. Dwi wedi bod yn mynd i gwlad Groegaidd ers o'n i'n babi bach. A rwan dwi wedi bod yn mynd angŵr am hlant i yna, ac maen nhw jyst fatha, Fel mae'r nionyn a'r garlleg yn dechrau toddi, da ni am adio y pine nuts nesa. O'r ogli na fyd. Yndi, dydi? Wwsh, mae sio bon braich efo'r sosbenni mawr ma. Yndi, mae hwnna'n wompen o sosban, ynddi? Wompen, Hywel. Ie. Gair newydd yna i ti. Wompen. Wompen. A wedyn sbigoglys, geith hwnna fynd mewn efo'r nionod. A wedyn eisiau torri'r 4 wy mewn. So mae'r cymysg sy'n mynd mewn i'r pei yn barod wan. Cymryd yr olive oil a brwsio tu mewn i'r badall yma. Iawn. Mi'n ei tellan hefyd, jyst rhaid bod ni'n mynd i... O danodd y bobl efo. A wedyn da ni am cymryd y filo pastry. Bob ochr fel yma. Pwsio fel lawr. Ie. Brwsio fel olew. Neud o 4 gwaith bob ochr. Ie? Iawn. Mae'n siŵr bod y mor hyn llefus i chdi wylio amateur fatha fi'n gorau neud hyn pen ti'n fatha. Fydden ni'n mynd gweud bod ti'n amateur, ti'n gwybod, o gwbl, gan bod ti'n coginio gymyn. Os nw'n ni gymryd yr cymysg spinach a reid o mewn yn y canol. So os nw'n ni gymryd yr ochra a dod â heina i gyd mewn, reid drosodd i'r canol. Reid drosodd fel reid drosodd i'r canol, ie. Reit, mae'n barod i fynd i popdi. A da ni 170 gradd a mae'n gymryd am ryw 20 munud wan. Mewn â hi. Da iawn, Lisa. Lovely. Hyfryd. Da ni. Hyfryd. Hyfryd iawn. So a ni. Wel, dyma ni. Spanakopita. O. Ffein iawn.